Оҕолор прямой тахсар. Үтүө күнүнэн Наммыт улууһун олохтоохторо. Бүгүн күҥҥэ биэриибит опера ырыаһыта РСФСР үтүөлээх артыыһа, Нам улууһун ытык киһитэ, биир дойдулаахпыт Семен Петрович Оконешниковка быйыл 80 сааһыгар ананар. Студиябытыгар кэлбит ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит Семен Петрович бииргэ төрөөбүт балта Матрена Петровна Оконешникова, Саха Өрөспүүбүлүкэтэ народнай артыыһа Платон Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Александр Емельянов, Бөтүҥ нэһилиэгин модельнай библиотекатын салайааччыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Валентина Колесова уонна Семен Оконешников аатынан норуот айымньытын киинин директора Михаил Макаров. Үтүө күнүнэн. Чэрэ бу бүгүҥҥү биэриибитин, ахтыыбытын саҕалыахпыт иннинэ Семен Оконешников репертуарыттан ырыата истиэхэйин. Күннүк Уурастыырап тылларыгар, Захар Винокуров музыкатыгар Долгунча. Толорор Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Емельянов. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Афанасий Татаринов, Хатырык нэһилиэгин ытык киһитэ. Сыырам таабатын ньоҕулан сындыс курдук көтүтэр, чистай хайатын уҥуордан чысхан күүһүн көрсүһэр, араас үрэх кытытыгар сохсо хапкан итэлир, абый мома быстарыгар соҕотоҕон тийтэлир. Хотугу кыырай булчута, колхоз кыыһа долгунча, хотугу кыырай булчута, колхоз кыыһа долгунча. Кыралахтайга кыстыктах турук дьаҥы дурдалах, кырса саһыл кыбыныылах чулуу сарба тутурдах, дьолун булбут колхоһугар дьоҥҥо киэҥник билиилэх, көҥүлүйэ дойдутугар күндү түүлэх бэлэхтэх, хоту кыырай булчута, колхоз кыыһа долгунча, хотугу кыырай булчута, колхоз кыыһа долгунча. Олус үчүгэй махтал, Александр. Чери, Матрена Петровна биһиги оҕо саастан саҕалыаххайын Семен Петрович оҕо сылдьан оҕо сааһыгар хайдах этэй? Оттон биһи дьиэ кэргэҥҥэ үһүөбүт дьиҥинэн. Ону баҕана эдьиийбит эрдэ биһи кыра эрдэхпитинэ Амма улууһугар онно кэргэн тахсан үөрэнэ баран баран үргүлдьү кэргэн тахсан Алтаҥҥа олохсуйан 15 оҕолоох герой ийэ Онтон биһи убайбынаан иннинэммит олох мин өргө дылы убайбынаан иккиэбит эрэ дии саныыр курдук этим эп да. Онтон кэнники дьэ ити улаатан арыый туохтаан бараммын хайатаам дии эдьиийдээхпитин. Ону убайбынаан оту убайым алдьархай сэмэй, туох да наһаа үчүгэй айылгылаах этэ. Бэйэ-бэйэбитин кытта хаһан да охсуһан, этиһэн барбаппыт. Оннук дьэ уонна биллэн туран тыа оҕотун быһыытынан наар дьэ куруук үлэтин-хамнаһын бүтэрдэр эрэ табаарыстара, доҕотторо элбэхтэр. Утары ыалга ити Алексеевтар Кириллилээх Афанасий Кириллевичтээх кытта олох ыаллыы утарыта олороннор оннук оонньоон көрүлээн дьэ түргэнник үлэни-хамнаһы дии үмүрүтэ охсоннор кинилэр дьэ оонньуулара киирэр этэ диэхэ. Биллэн турар урукку оҕолор оонньуулара дьэ ити сыыртан түһүү, саах тэпсиитэ, саах бырахсыыта дьэ оннук оонньуулар буоллаа дии. То мин эмиэ тэҥҥэ иһин оннук туохтуур этим. Конечно, мин кыргыттары кытта буоллаа дии биллэн туран. Уонна оттон убайым мин кыра эрдэхпинэ миигин дьэ ырыаҕа үөрэтэр этэ. Оһох иннигэр дьэ оһох аанын аһабыт, били чоҕо тахсыбытын кэннэ уонна дьэ онно били туох сахалыы халлан хаалын харкылбай хаайаларга тыаларга диэн ырыаны дьэ үөрэтэр. Ону бааны мин тылын өйдөөн биэрбэккэбин онно конечно кыратык моҕоллор этим. Ордук. Дьэ онон наһаа илээхти дьоммут баланы биһигини хаһан даҕаны такайан ордук билэн туран туох тыа дьоно буоллаа дии. Иннинанар оны бурдугунун тирдигинин үөрээ уохтар иннинанар бэйэлэрэ народнай туохтара диэххэ сөбүй үөрэхтээх дьон буоллахтара дии үөрэтэллэр. Инни гыныма, манна гыныма дьоҥҥо холобура туох дьон ол бу диэхтэрэ диэх курдук мээнэ улаханнык саҥарыман диэн оннук үөрэтэллэр этэ. Оннук уонна биллэн туран дьиэ үлэтэ буолунай баа дьэ мас эрбээһинэ оһохпут оротторго онно баана конечно мин или кыайбат буоламмын тардыһабын быһылаан убайым эн тардыһаҕын диир ону эн мин тээтэбин кытта наһаа үчүгэйдик эрбиибин эйин кытта эрбээтэхпинэ эн наар инньэ диигин диэн диммэ онно хайыбын мин ыал кыра оҕото буолан кыра оҕус атаахтыыр этим оннук. Оччотугар кини ырыаһыт буолара олох оҕо даҕаттан биллэр эбит. Онно то кини биһи ийэбит да ыллыр наар ырыаннан сылдьар этэ диэн дьон ахталлар. Холобура ити бииргэ үөскээбиттэр инньэ дииллэр этэ Өлөөҥкө хотоҥҥо киирдэр эрэ ырыаннан эйээрэн кэбиһэр диэн. Уонна ити тээтэм эмиэ дьаха дьиэ буоллуур этэ эптэ. Онно баана били кырдьаҕастар мусталлар улахан праздниктарга инче улуу өктөөп празднигар игин. Онно дьэ мин ыллыым эрэ диэн туран дьэ дьиэ буо диэн ыллыыр. Ону кырдьык куоластаах баай эбит бу санаттахпына кэнники. Ону баа биһи урук ол дьиэ бу ырыа улаханнык туохтаммат ырыа буолла дии былыргылар ырыалара. Дьэ партияны туойан игин дьэ ыллыыр этэ. Ону оччо сөбүлээбэт этибит конечно. Дьиҥинэн куола кини эмиэ куоластаах эбит. Уонна туойум биллэн туран кыра эрдэҕиттэн ити ырыаҕа ордук туохтуур этэ сыһыаннаах уонна кини драмаҕа ордук сыһыаннаах этэ. Биһи хаҕана холобура кулуупка Бөтүҥ туох дьоно үлэ кэнниттэн аччаха тугу драманы пьесаны туруораллар этэ. Онно холобура ити Сэбиэт Гоша диэн ааттыыр этибит. Софронов ити Михаил Илларионович убайа бииргэ төрөөбүт Миша. Олор игиннэр дьэ олох просто ынырыктык туруораллар этэ. Көстөкүүн игин диэннэр бааллар этэ. Бары оонньууллар. Онно убайбын Кыра эрдэҕинэ бэстилиэт ини биигиэнэ дии. Ефремов бэстилиэккэ оонньоппуттара. Ол онно наһаа үчүгэйдик оонньообута олох дьэ дьиҥнээх курдук. Онно биһи дьэ били бандьыыттары игин туохтаан дьэ время убайбын аһынан ытаһыы буолар. Оннук. Уонна кэнники даҕаны холобура оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьан ити күөх көппөттөн күөх көппөр улуут эти били дьэ ньалбааны була-була туохтар ол ону эмиэ наһаа үчүгэйдик толорор этэ. Иннинэн үксүлэрэттэн бу драма артыыс буолара дуу диэх курдук эмиэ саныыллар да ол гынан баран кэнники ти оскуолаҕа дьэ оркестрдарынан Гүргүн Икентьевич игин дьэ били тэрийэннэр Емельянов олох оркестр бөҕө туох бөҕө иннинэн оҕолору үөрэтэн дьэ ким балалайка ким мандаринаҕа аны убайым наар онно ырыатын өттүн кини толорор ол оннук үөрэнэн чэ туох оскуола көрүүлэрэ смотрдара буоллун бартыгар онно кыттан иһэр этэ саамай таһаарааччылара кини буолар этэ оннук Театрга үлэлии да сылдьан эмиэ кини ырыанан эрэ буолбакка, бу туохха драмаҕа эмиэ. Атын театрга үлэлии сылдьан драмаҕа кинилэр опера буолла диһин биир драматическай ол иһин онон тон кыайа хото тутара буолуо. Уонна тон ити оскуоланы бүтэрээт туу бөтүҥ оскуолатын бүтэрээт Кини уже сааһырда төрүөтэ сыллааты буолла дии. Ону бииргэ үөрэммит оҕолоро үчүгэй баайтыга ахтан быйыл кинигэ ити ким Лукамина Екатерина кинигэ таһаарбыта дии үчүгэй баайтык. Ол ону сразу туох кэнниттэн кини радиокомитекка уонна туоха театр хоругар ыллаан онно киирбитэ. Онтон музыкальнай туоха училище киирдэ дии. Ол сылдьан аны туран туохха ыҥырыллан хаалар Сэбиэскэй армия кэккэтигэр. Кини дьиҥинэн Сэбиэскэй армия кэккэтигэр эрдэ ылаарылар дьэ куруук повестка тутар этэ. Ону баҕана көрдьөһөн дьэ били кырдьаҕас дьоммут кырдьаҕас аҕам 1800 сыллаах 1895 сыллаах анараа үйэ анараа өттө буолла дии. Ол иһин кырдьаҕастар диэн дьэ туохтанан дьонум кырдьаҕастар диэн онон хаалан хаалар этэ уонна балтым кыра диэн. Онтон дьэ ата били атааттары айын курдук дьэ атааттаран иҥин баран онто иһин хаалар этэ. Онтон дьэ үһүс сырыытыгар били үөрэнэ сырыттаҕына олох таһаара да иһиллибатахтар хэптэ үргүлдьү барбыттара. Аннык. Арыы хойутаатаа булуо 18 буолбатах дьэ 65 сыллаахха барар ол тахас эбитэ буоллар оннук ол иһин били ыксатаннар иһин туохтуур дойдутугар ытык иһин төлүөхтээх диэн буоллаа дии онно баран Забайкальскайга барбыта ол баран үргүлдьү үчүгэй баайтык эмиэ кыттан. кыттан барыга бары кини ол саҕаттан ырыаһыт киһи ыллыыр киһи. Онон Забайкальскай военный округ ансамблыга киирэн хаалар. Уонна манна гастроллуу кэлэ сылдьыбыттара. Ол Забайкальскайдар онно убайым хата иннинэн дьиэтигэр тахса сылдьыбыта. Онно дьэ саха уола баар диэннэр олох дьэ просто үчүгдүк киһи бөҕө тоҕуоруһан көрөн байыаннай ансамблга саха уола баар эбит диэннэр куоракка выступайдаабыттар. Оннук. Сөп. Онтон дьиэ кэргэнэ? Дьиэ кэргэнэ булата кини ким үөрэнэ сылдьан ити Дарья Гаврильевнатын кытта Новгородова диэн девичья. Ону кытта иһин билсэллэр этэ. Онтон дьэ туохтаан үөрэнэн бүтэн баран дьэ олох билсиһэннэр армияттан кэлбитин кэннэ холбоспуттара. 68 сыллаахха сыбаайбалаабыттара. Ровно биир күн кимнээх этэ Суздалов Николай Степановтаах биир күн сыбаайбалаабыттара. Онон икки бөтүҥ дьоно диэн биирэ Намҥа оҥордо, биирэ Аппааныга оҥордо быһыылаата. Оннук үчүгэй баайдык дьэ сыбаайбалаан үс уолламмыттара. 69 сыллаах Ганялара төрүүр. Онтон дьэ кэлин ити Саша, Петя уолаттара үс уоллаах. Дарья Гавриловна буолан үчүгэй баайдык үлэлии хамсыы иһиллэн саха бастаан туора маннык бэчээттиир туох үлэлиир этэ. Саха бултар диэн туура үлэлиир этэ быһыыта. Онтон дьэ кэнники иискэ барбыта наар саха бултарга ииһинэн. Уонна те олох туохтуур дылы ыаллан хаалтан онтон. Онно үлэлии сылдьан пенсияйым баран баран. Оннук инсульт, аневризм чэһдиирдикинэн. Билигин Дарья ото бар убайым дьэ онно наһаа да переживайдаабыта. Дарьятын куруук көрөр, истэр, дьэмэрийэр, наар кэпсэтэр туохтуур этэ. Онтон Дарья ол хубу барыах курдук дии санаабыппыт наоборот тутук билигин Кини баар уол гынан баран туох буолла дии. Кыайан саҥарбаа дигин куруук ачыы уолун кытта олорор сиделкэлээх оннук. Сөп, Матрена Петровна. Махтал. Билигин биһиги күөх экраммытыгар көрүөхайын операторбыт холбуоҕа Семен Оконешников бииргэ үлэлээн ааспыт доҕоро уонна Саха театрын дириэктэрэ Гаврил Гаврильевич Местников ахтыытын истиэхэйин. Биһи бүгүн кэпсэтэр киһибит саха норуотун уһулуччулаах ырыаһыта Нам оройуонун бочуоттаах олохтооҕун үрдүк аатын ылбыт Россия народнай уонна үтүөлээх артииһа, Саха Республикатын народнай артииһа Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Судаарыстыбаннай премия лауреата, биһиги аатырбыт театрбыт солиһа Оконешников Семен Петрович туһунан ахтыы күнүн биэриитигэр кыттарбыттан мин үрдээҕин киэн туттабын. Тойтарга Семен Петрович Оконешников туһунан норуот билиэн наада, кимий тугуй, кини туоҕунан үрдүк чыпчаалларга таххыбытын эдэр ыччакка туһаайыллыбыт этии наада буолуо дии саныыбын. Семен Петрович Оконешников атырдьах ыйын 29 күнүгэр 1944 сыллаахха Бөтүн нэһилиэгэр Оконешниковтар дьиэ кэргэҥҥэ ийэтэ Елена Елена Егоровна аҕата Петр Данилович Оконешниковтар дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Сэмэни билэр доҕотторо уонна аймахтара дэтэллэринэн олох кыра сааһыттан уһулуччу куоластаах оҕо төрөөбүтэ дииллэр. Олох оскуола үөрэнэ сылдьан ыытыллар улахан кэнсиэрдэргэ нэһилиэк да таһымыгар, оскуола да таһымыгар, оройуоҥҥа этэ да барыллыбат кини куолаһын сэҥээрэн сылдьар дьоннор элбээбиттэрэ. Инньэ гынан Семен Петрович Огонешников олоҕун суола музыканы кытта, ырыаны кытта сибээстээҕэ ол ити кыра ааһыттан биллибитинэн оскуолатын бүтэрэн баран кини Дьокуускайдааҕы музыкальнай Марк Николаевич Жирков аатынан республикатааҕы музыкальнай училищеҕа киирэн үөрэнэр. Онтубутун бүтэрэн баран, армия улууспалаан баран, кини аатырбыт Ураллааҕы художественнай консерваторияҕа Свердловскай куоракка Мусорскай аатынан консерватория вокал отделениетыгар, ол аата ырыаһыттары бэлэмниир отделениеҕа үөрэнэр 5 сыл устата. Ол үөрэнэр кэмнэригэр кинини чочуйан таһаарбыт учууталлара, профессордар Семен Оконешниковы олох таһыччы дьоҕурдааҕын, айылҕаттан бэриллибит кэрэ куоластааҕын ити бииргэ үөрэммит табаарыстара кэпсииллэринэн улаханнык сыаналыыллара эбитэ үһү. Консерваторияны бүтэрэн баран 1975 сыллаахха кини оччолордооҕу Дьокуускай куоракка үлэлиир Саха Республикатын музыкальнай драматическай театрыгар солиһынан кэлэр. Кэллэ кэлбит сылыгар кинини кэрэхсии көрөллөр, истэллэр. Бу олох дэҥҥэ көстөр тенор куоластаах ырыаһыт кэлбит диэн. Тенор куоластаахтар оччолордооҕу ититиллибит театрга үксүн кэлии ырыаһыттар үлэлииллэр этэ. Араас Россия, Союз араас куораттарыттан. Дьэ аан маҥнай саха тенор куоластааҕы туох туһулуччу музыкаҕа эйгэтигэр барытын баһылаабыт киһи кэлбититтэн улахан үөрүү буолар. Уонна кинини аан маҥнай улахан операҕа Чайковскай Евгений Онегин диэн оператыгар Ленскэй партиятыгар сүрүн партияҕа ыллыырын, оонньуурун туруораллар. Инньэ гынан бу саха вокалистарын ортолоругар классическай музыкаҕа, нуучча классикатыгар аан маҥнай ити ыарахан, уустук оруолу уонна ыллыыр партияны Ленскэй партиятын толорбут биһиги уолбут Семен Петрович Оконешников буолар. Дьэ ол кэнниттэн сэҥээриини ылан оччолордооҕу театр репертуарыгар кэлин опернай театр буолбуппутун кэнниттэн кини бэйэтэ ити куолаһыгар сөп түбэһэр партияларга сүрүн толорооччу. Бэйэтэ уопсайынан Чүөдэнтэн тахса сыл театрга үлэлээбит кэмигэр кини биэһинчэ партияны үрдүк таһымнаахтык толорон турар. Ол иһигэр ити этиллэрин курдук нуучча классикатыгар, операларыгар, атын дойду музыка композитордарын эмиэ туруорууларыгар, айымньыларын туруорарга манна театрбытыгар эмиэ кини сүрүн партиялары уонна саха репертуарыгар солбуллубат Үрүҥ Уолан Ньургун Боотурга туох да таһаарыылаахтык ыллыыр. Онтон аатырбыт, ол иһин кини ити партиятыгар художественнай премияны үрдүк аатын ылан турардаах Саһыл ойууна, Кыһыл ойуун Ойуунскай айымньытынан туруоруллубут улахан музыкальнай драмаҕа Кыһыл ойууну чиэстээхтик, үрдүк таһымнаахтык ыллаан дьон биһирэбилин ылан турар. Ону таһынан Семен Петрович бэйэтэ театрга үлэлии сылдьан кини бу уопутуран киирэн араас эдэр ыччаттарга кыра да буоллар оруолларыгар киирэллэригэр наставник быһыытынан көмөлөһөр этэ. Уонна бэйэтэ режиссер быһыытынан хас даҕаны спектакли бу биһиги сыанабытыгар туруоран турар. Ол иһигэр мин тоһоҕолоон этиэм этэ Баһылай Зырянов Максим Кирович Аммосов олоҕун туһунан диэн музыкальнай оратория оҥорбутун онно кини сыанаҕа таһааран турардаах Максим Кирович Аммосов юбилейдаах биир сылыгар. Аны бэйэтэ Семен Петрович саха ырыаларын туох да уһулуччу толорор ол записьтарын уһуллубуттарын радио да пуондатыгар, телевидение да пуондатыгар биһи театрбыт архивыгар бааллар, хатыламмат уһулуччу үчүгэй толорооччу этэ, саха ырыалара. Ону таһынан кини концердэргэ боростуой этэргэ дылы сыыһа баҕар этиллибитэ буолуо мелодистар айымньыларыгар үрдээҕин эмиэ кыһамньылаахтык толорор буолан кини ол мелодистар ырыалара республикаҕа киэҥник биллибиттэрэ. Олору киһи. Холобура, ити Гран Григориан композитор кини ол айымньытыгар Дьокуускай куорат туһунан элбэх ырыалары ыллаан турардаах мелодистар ырыаларыгар буоллаҕына кини төрөөбүт алааһым диэн, аҕам алааһа диэн чугуопсайынан итинник хайысхалаах саха киһитин дууһатын, өйүн-санаатын түмэр, уоскутар үчүгэй наҕыл ырыалары үрдээҕин кэрэтик толорор этэ. Аны театр этэргэ дылы гастроллар диэн бааллар баар буолаллар этэ театрга. Ол гастролларга кини элбэх гастролунан элбэх дойдулары, ол иһигэр ону таһынан куораттары элбэхтик ирдэн турар. Ол сылдьыбыт сирдэригэр кини куолаһын хайҕаан, уруйдаан, дьоннор улаханнык биһирээн эппиттэрэ, суруйбуттара эмиэ биһи архивпытыгар баар. Уонна ити мин культура тэрийэр тэрийэн оҥорбут музейыгар Семен Петрович Оконешников туһунан атын араас дойдулар, араас куораттар биллиилээх музыковедтара үрдүк сыанабылы биэрбиттэрин материаллара эмиэ элбэхтэр. Семен Петрович хаамай кини үрдүк чыпчаала мин ханыырбынан театрга бу сүөрдэмиттэн тахха үлэлээбит тухары бу Хаха, Хаха оператыгар Ньургун Боотурга солбуллубат үрүҥ буолан этэ уонна ити Чайковскай этиллибитин курдук Евгений Онегинигар Ленскэй партиятын толорон ити инник сүрүн операларынан ыллааһына Россия народнай артиһын үрдүк аатын ылыыга ону таһан эппитин курдук элбэх репертуардарын учуоттаан ол гынан тоһоҕолоон ити икки улахан нуучча классикатын уонна саха классикатын айымньыларыгар бэйэтин көрдөрбүтүнэн Россия народнай артиһын 1993 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай сүүс сыллаах улахан юбилейнай ыһыаҕар Тааттаҕа Россия бастакы президенэ Ельцин Борис Николаевич илиититтэн бэйэтин доҕорун консерватория бииргэ үөрэммит атаһын Степанов Иван Прокопьевы кытта үрдүк ааты ылан тураллар Россия народнай артистара диэн. Онон билигин биһиги Россиябытыгар хаамыы үрдүк таһымҥа турар наҕараадата народнай артист диэн наҕараадата биһи Семен Петровичпытыгар кини бу театрга үлэлээбитин тухары ону таһынан концертэргэ араас юбилейнай мероприятиеларга кыттан ыллаабыт үрдүктүк сыаналаммыта. Мин санаабар кини тыыннаах кэмигэр үлэлээбитигэр туппута дьоло диэн. Иллэрээ күн театрбытыгар Риголетто диэн Верди операта турда. Бэрт ситиһиилээхтик диэн буолбута көрөөччүлэр этиилэринэн. Онно Риголетто бу опера главнай партиятын толорбута Саха Республикатын народнай артиһа эмиэ Ойуунскай премиятын лауреата биир дойдулаахпыт ким Емельянов Александр Георгиевич. Бу партияны Риголетто опера Верди диэнин Семен Петрович Оконешников 70 сыллардаахха олох үчүгэй баҕайытык тахсыылаахтык эмиэ толорон турар. Онон этэргэ дылы намнар опера эйгэтигэр быстыбат ситимнэрэ салҕанан бара турарыттан мин сүрдээҕин үөрэбин. Хомойуох иһин Семен Петрович биһигиттэн үс сыллааҕыта бараахтаабыта эмискэ кэриэтэ диэххэ наада сүрэҕинэн улаханнык моһуогурар эбит эбит этэ. Вот, ол гынан баран Семен Петрович аата уола биһиги театрбытыгар биһи кини кытта бииргэ үлэлээбит коллегаларга, кинини билэр дьоннорго, уопсайынан Саха сирин музыка үгүрүйээччилэригэр аата үйэлэргэ ааттана туруо, умнуллуо уоҕа диэн биһи эрэллээхпит. Махтал. Чэрэ, Александр Георгиевич, эн бу ырыһыт киһи буоларын быһыытынан билэрин булуо биһиги ыллаабат дьоннор истэбит эрэ буоллаа дии. Бу Семен Петрович куолаһа ити үрдүк дии. Ити хайдах туох диэн ааттанарый? Үтүө күнүнэн Семен Петрович. Конешников куолаһа лирическэй тенор диэн буолар. Семен Петрович мин идэбин таларбар, ырыаһыт буоларбар, оперный ырыаһыт буоларбар улахан сүрүн оруолу оонньообута. Кини бэйэтин холобурунан ырыаларын мин истэммин, телевизорга көрөммүн, ырыаларын истэммин уонна оттон мин эбэм Дарья Петровна Колпашникова кини кинини үөрэппитэ оскуолаҕа уонна Тимарын Моторина Прокопьевна Моторина Петровна Марын эппиттин курдук Георгий Иннокентьевич минэһэм бу оркестр тэрийэн бу Хэмин Петрович ыллаталлар этэ, ыллыыр этэ. Онтон мин оҕом диэн миэхэ этэр этэ эбэм. Оттон кыра эрдэхпиттэн көрөн истэн улаатан мин идэбин таларбар кини бу сүрүн олугун ньообута. Уонна кэлин Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар бииргэ үлэлээн, концерттергэ кыттан, театр постановкаларыгар, опернай спектакльлэргэ иһин бииргэ үлэлээн, араас гастролларга иһин кыттан иһин аһа. Оннук. Оттон Семен Петрович биир олох таптаан истэн, норуот, саха эрин норуота таптаан истэн таптыыр ырыаһыта буолар. Биллэр ырыаһыт. Уонна оттон Россияҕа эмиэ элбэх сиргэ ыллаабыта, аан дойдуга ыллаабыта. Уонна оттон биһиги сахалар таптаан ааттыыбыт, ааттаабыттара саха сирин Лемешева диэн онно майгыннатан тенор куолас диэн оннук буолар. Тенор куолас араас оруоллары оонньуур. Бу холобура Евгения Онегин Ленскай партията буоллун, Сибиискэй цирюльникка Альма-Вива партията, теноровай таптал тапталлаах дуэттар ити сопранолары кытта бииргэ элбэх наһаа үчүгэй партиялары толороллор тенор куоластаах дьоннор. Кини репертуара киэҥ. Олох киэҥ. Теноровой репертуар диэн олох полный элбэх киэҥ. Вот. Сөп. Бу быйылгы сылга бу ааспыт сылга өссө буоллаҕа дии. Өссө иллэрээ сылга диэххэ сөп. Аха. Семен Петрович туһунан бу кинигэ тахсан турар. Дьэ бу туһунан? Саха сирин көмүс куолаһа Семен Оконешников диэн кинигэтин 2 сүүрбэккэ ыллаахха тахсыбыта. Бастакытын буолан Матрена Петровна иилээн-саҕалаан бу манна кинигэ таһаарыппыт этэ диэн эппитигэр барылсаммыт айылгы культура киинин художественный руководителя Марианна Михайловна мин уонна оскуола библиотекара Уваровская Мария Даниловна онно үлэлиир компьютер өттүгэр үлэлиир Михаил Осипов буолан ылсыбыппыт. Онтон бастакытын буоллаҕына ахтыы кинигэтин курдук таһаарар таһаарыахха диэн буолбута. Ол иһин кини бииргэ үөскээбит доҕотторуттан, аймахтарыттан, бииргэ үлэлээбит коллегаларыттан ахтыылары хомуйан 2 сүүрбэ сыллаах таһаҕалааппыт. Онтон биһи киэн туттар бу биир дойдулаахпыт Семен Петрович киһи быһыытынан даҕаны, артыыс быһыытынан даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥ биһирэбили, ытыктабылы ылар киһи буолар. Ол иһин ким даҕаны маннык туора турбакка бары этээппитин кытта бары наһаа үчүгэйдик ылсаннар, бары ахтыыларын ыытаннар бу кинигэ күн сирин көрбүтэ. Онтон кинигэни буоллаа билээһиҥҥэ биһиги нэһилиэкпит Бөтүҥ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии уонна улууспут дьаһалтата Юрий Никитьевич уонна Михаил Васильевич бу өйөөннөр кинилэр хаччы көрөннөр медиа холдиҥҥа бу кинигэ бөөн инцепелянан тахсыбыта сөп. Онтон кинигэ бэйэтин туһунан кэпсиир буоллахха, бастакы аан бастакытыгар буоллаан бу биһиги салайааччыларбыт ити эппитим курдук Михаил Васильевич Макаров, Бөтүҥ нэһилиэгин баһылыга, Юрий Никитич Слепцов, Нам улууһун баһылыга уонна өр кэмнэргэ биһиги улууспутугар культураны халайбыт Мария Николаевна Габышева ахтыыларыттан хаҕаланар. Ол кэнниттэн. Бастакы балаһа курдук бу мин аймах билэ дьонум ахтыылара диэҥҥэ бу Матрена Петровналаах кини бииргэ төрөөбүт эдьиийин оҕолорун кэргэнин Дария Гаврильевна ахтыылара киирбиттэрэ. Ол кэнниттэн кини бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэрэ оҕо, оҕо уонна эдэр саас кэрэ кэмнэрэ диэн бу кини бииргэ үөрэммит уонна кинини кытта оҕо аһаастара бииргэ бу Бөтүҥ нэһилиэгэр ааспыт дьоннор бэйэлэрин ахтыыларын эмиэ суруйан биэрбиттэрэ. Хас биирдии ахтыыны барытын бэйэбит онтон ахтыы үксэ рукописно кэлбитэ. Ол иһин буоллаҕына наһаа маннык истиҥ баҕайы, үчүгэй баҕайы маннык үлэлииргэ наһаа чэпчэки этэ кинигэни таһаарарга. Киһи хайда эрэ маннык үөрэ-көтө бэчээттиир, игин барыта үчүгэй баайы тыллардаах, барыта бэйэлэрин ис дууһаларыттан ахтыбыттара наһаа үчүгэй этэ. Ол иһин бу кинигэни биһиги ити биир сыл иһигэр буоллаа дии уже таһаарбыппыт. Онтон уонна манна киирбиттэрэ бу ырыа аргыстаах улахан олох диэн бу кини олоҕун барытын операҕа анаатаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына кинини кытта бу опера театрыгар бииргэ үлэлээбит коллегалара, кини бу Александр Георгиевичтаах эдэр коллегалара урукку урут отой театр хаҕаттан кини үөрэҕин бүтүрүөҕүттэн кэлэн үлэлээбит кини коллегалара ин бары бу ахтыы биэрбиттэрэ. Онуттан үгүс элбэх кини туһунан хаһыакка даҕаны кинигэлэргэ да тахсыбыта. Ону буолла биһиэхэ бу кинигэни таһаарарбытыгар Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх үлэһитэ Лира Львовна Габышева көмөлөспүтэ. Ол курдук кини бу библиографиятын биһиэхэ биэрбитэ барытын оҥорон 159 ити периодикаҕа тахсыбыт кини туһунан ыстатыйалар киирбиттэрэ. Уонна була онтон бу кинигэбит арый туох эрэ ураталаах буолара буоллар бу ырыаһыт туһунан ахтыы эрэ буолбакка туох эрэ хаҥаны киллэрбит киһи диэми бу сөбүлээн ыллыыр ырыалара диэн Матрена Петровнаттан ыйытан кини бэйэтэ бу ырыалары киллэриэхэ диэн хайан бу ырыа ырыалар киирбиттэрэ. Ол курдук ырыа туга дииллэри нотата уонна ырыатын тыла уонна буоллаха биирдии киһиэхэ иһиллэр буоллун кини куолаһа диэммит бу аныгы үйэ тэтиминэн куар куоттааммыт бу маннык тахсыбыта. Онон бу хас биирдии холобур ааҕааччы бу кинигэни ылан баран куар кодунан бу Семен Петрович бэйэтин куолаһын, кини ырыатын толоруутун истиэн сөп. Сөп, оннуттан ити курдук бу кинигэттэн бастаан бөһөн экземплярын тахсыбыта, онтон кэнники атыланан иһин баран эбии хаччы киирбитигэр өссө эбии 25 экземпляры эбии таһаарбыппыт. Ононтон бэйэбит бу биир дойдулаахпытын үйэтиттибит диэммит үөрэбит. Аман бу кинигэҕэ икки вкладыһынан бастакы вкладыш кини оҕо сааһа, студеннаабы сылларын, иһин бу дьиэтээҕи архивыттан Матрена Петровна дьиэтээҕи архивтарыттан хомуйаммыт хаартыскалар тахсыбыт манна киллэрбиппит. Уонна иккис вкладыш була именно кини бу араас кэмнэргэ толорбут оператын партияларын хаартыскалара. Биһиги дьолбутугар диэх курдук итинник хаартыска наһаа элбэх эбит. Диэн оттон урут наһаа хаартыска били тэнийбэтэх бириэмэтэ этэ да буоллар наһаа элбэх хаартыска баар эбит. Инньэ гынан бу кинигэҕэ барыта 2-3 чөкө курдук хаартыска сүүстэн тахса хаартыска киирбитэ. Барытын били биирдиилээн маннык аттараммыт сөп. Онон бу кинигэннэн эрэ буолбакка, биһи бу Бөтүҥ нэһилиэгэ Семен Петрович аатын үйэтитэргэ үгүс элбэх үлэ ыытыллар. Быйыл бу аҕыан сааһынан буллаана биһиги нэһилиэкпит балаҕаныгар ахтан санаан ааһыаҕыҥ диэн сүрдээх үчүгэй сэргэх тэрээһин буолан ааспыта. Манна кини бииргэ аймахтара, бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрэ, театрыгар кини кытта бииргэ алтыспыт коллегалара бары мустан бу итии сылаас чэйдээх остуол тула олорон кини туһунан ахтыы. Наһаа истиҥ, үчүгэй баай иһирэх ахтыылары тиийпит. Хорох-хороҕор кини бу холобур кинигэ таһаара сылдьан кини олоҕун биллибит тудьаһан ааппыт гынан баран хорох-хорох моменнара эмиэ онно иһиллибиттэр. Онон наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааспыта. Онно улууспут салайааччылара, нэһилиэкпит салайааччылара уонна бу кини чугас дьонноро кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй этэ. Онон истиҥ иһирэх тэрээһин буолан ааспыта. Аны бу ыйга. эмиэ биир тэрээһин буолаа турар. Чэ, Михаил, ити туһунан Үтүө күннэн күндү күөл экранынан көрөөччүлэр Сөп. Бу бу алтынньы ыйыгар алтынньы ыйын 12 күнүгэр Бөтүҥ нэһилиэгэр бу Российскай Федерация Президенин фонд культурных инициатив диэн программанан Семен Петрович Оконешников аатынан айылгы культурный киин «Точка роста. Голоса трех долин» диэн проегынан кыттан грант сүүйэн ылла дии. Ол ыллар ол ол конкурспут оттон бу алтынньы 12 терблин буолаары турар бу 12 чыһылаҕа. Онуттан биһиэхэ 12 чыһылаҕа сарсыардаттан этэргэ дылы 9 чаастан регистрация, онтон 10 чаастан конкурснай конкурсу көрүү буолар. Онно биһиэхэ оттон бу хааччахпыт диэн оттон 30 30 кыттааччы кэлиэхтээх диэн кэтэһэбит. Ону то билин бу сурутуу бара турар өссө даҕаны регистрация. Ону буллаҕына онутун сүүстэн тахха көрөөччү бар булуохтаах. Онон саалабыт туолуо диэн эрэнэбит. Онуттан бу билигин бу конкурс сыала-соруга диэн бу холобура биһи биир дойдулаахпыт Российская Федерация народнай артыыһын, оннуттан Саха сирин народнай артыыһын бу Семен Петрович Оконешников бу аатын үйэтитии, оннуттан бу конкурспут этэргэ дылы үс сылга биирдэ диэн буолбута да. Сылын ахсын ду. Аха, ыытар отон аха эдэр ыччат бу 14 сааһыттан 35 сааһыгар дылы эдэр ыччаты бу академическай ырыаҕа маннык бу эмиэ маннык үчүгэй ырыа маннык умнуллубатын, оннуттан сайда турдун диэммит саҥа ааттары таһааран бу республикабытыгар тахха турдуннар диэммит ол сылтан соруктан бу үчүгэй бу гран оһоруллан конкурс айыллан бу биһи ыытаары олоробут. Онуттан долгуйабыт үрдээн онуттан кыттааччыларбыт иин буоту зоннуллар, эрийэллэр, билсэллэр. Онуттан бу биһиэхэ сө бу конкурспутугар бу аҥардас конкурс эрэ буотах арба дии. Этэргэ лоо конкурспут иһинэн биһиэхэ була бу Александр Георгиевич Емельянов, уонна Аникина Николаевна Дьяконова буолна бу норуот Саха сирин народнай артыыстара кэлэн илэ бэйэлэринэн диэхэ кэлэн биһиэхэ бу оҕолорго ыччаттарбытыгар мастер-класс ыытыахтаахтар. Ону оттолох этэргэ дылы онтон да сылтаан оҕолор оҕолор кэлэннэр бу этэргэ дылы опыт атастаһан бэйэ-бэйэлэрин билсэннэр бу академическай ырыа олох хайыннын диэн ол бу оҥоһуллар конкурс. Онуттан кэлэн кыттын, көрүн истин, оннуттан барыта. Бу тэрээһиҥҥэ Александр Георгиевич эн бэйэн улахан кыттыыны ылаҕын. Миигин то бу председатель жюри оҥордулар. Онуттан кыттыахпыт диэн эрэннэрэбин. Онтон эми Михаил эппитин курдук кэлин кыттын, куттаныман, маннык туора академическай вокал диэн хаха киһитэ тон бары ырыаһыттар ону ыллыыр ким ыллыыр кыахтаах кыбыстыбакка кэлэн кыттын уоннаттан үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлээрин уонна барыгытыгар ситиһиини баҕарабын махтанабын. Сөп убаастабыллаах ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Бу бэйэбит биир дойдулаахпыт Семен Петрович туһунан истиҥ ахтыыгытыгар, онтон эйиэхэ тус бэйэҕитигэр этэҥҥэ доруобай сылдьаргытыгар баҕарабыт.